Ni bula vinaka na wekada, o ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio ena Viti FM 92.2 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. O ni o raica tiko dua na gone o sa qai kauta vautu mai. Drau bula, drau bula. Drau bula. Na gone mai vei? Na gone mai vei? Qo na gone ni Lomaiviti. Isa, bula vinaka na wekaqu, bula vinaka. Bula vinaka na wekaqu, right. Pala, tamata rairai vinaka, tamata qori. Qo na gone ni Lomaiviti, mai na yanuyanu o Gau. Au sa vaqiriti au tumama tiko. E sa sauma mai ko na talevoni ni tiko ena valenibula ni vakasucu ena maternity unit. Sa. Io, au sega ni macala e cava lai cakava ena maternity unit. Qori e dua na bonu ko na taci ni bolara e laurai tiko e ketena. Au sa mani kauta mai kina na gone qo. Qo na yacana o Marika Vunibaka. Right. Rau via ceni vata sara ga kei Marika Vunibaka ga mai na sa valesu ko lesu tale mai. Kila o keda kila na qari, na gata, ko so na mataqali ka ra bula tu qo na noda vuravura. Era dau vatu lavovo, e? Kila mera vavuta. Ko ga na Marika Vunibaka sa vatu lavovo qo. Sa qai, qo nona yaca qo. O Marika Vunibaka ko e tukuna tiko ra ko e cicivaka na polo loma ni rara. Io, ko qo. Io, ko qo, bati ni laini tuba, io. Qo kete wai cicivaka. Soso. E yacana tale ga Marika Vunibaka. Oi, right. Gone ni Gau. Ia, keitou na vakabula vei kemuni dua tale macawa ni qaravi tavi na macawa oqo, keitou a vakabula tale tu ga. Dua na turaga keirau sota na siga, sega ni sota. Au a lai veiqaravi tu ena siga Vakarauwai. Ena flea market. Au sa dau tukuna tiko vei iko ni sa kauta mai dua na turaga mai vakabula. Ia, me voti yani na noqu italanoa. O Meli na yaca levu. Au qai kidacala meu a vuke ena dua na stall ya na flea market. Sa vakaraitaki mai vei au na kemu sau ni katalau vata na ivakasigalevu sa tu qo. Au sa vakarau, o cei beka mo kauta mai? Qo dua na turaga ni Kadavu dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM ena veigauna kece, o Meli na yaca levu. Vinaka vakalevu Meli. Vinaka Meli. Na itukutuku a tukuna vei iko na kemudou isau ni katalau. Io, ma ratou sa biu yani, sa biuta ga mai na roster. A biuta ga ni tamai Avu, iko sa na lako na flea market. Kakua ni nanumi rau na lewe rua. Vinaka, au vakabula tu ena loma ni basi. Qori. Sa suka tiko beka na cakacaka ena yakavi nikua, sa qai tiko i vale. Vakanuinui vinaka tu ena loma ni basi cava ga o vodoka tiko qori. Donu. Mo sa gole tiko i vale ni sa suka na job. Kevaka o vodo tiko na minibus, vakatalega kina na loma ni taxi, se na nomudou motoka ga vakaitaukei ga mai vale. Right. Sa vakanuinui vinaka tu ena, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Kila o cei nona siga ni sucu nikua? Ia. O Tomtom. O ni vinaka. Isa, Tomasi, vakarorogo tiko mai Tomasi Vunibaka na yakavi nikua. Happy birthday vei iko. O, yabaki vica? Sa yabaki ono tiko nikua. O, wananavu. Nomuni gone? Ko qase, ko qase. Oi, oi. O Vuki la. O Vuki, o Vuki. Oi. Bula vinaka, dou, o ni vinaka tiko ena nomudou, o dou. Okay. Qo keirau dua tale na sala keitou veivagone tale tiko. Oi. So, mai rokoroko tiko, reguca. Ia, vakanuinui vinaka tiko, vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na Cabeta Bula mai nikua, e dua tale na yabaki vou ni nomuni siga ni sucu. Se cava ga na itavi e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Isa. Nuitaki ni o ni na marautaka tiko na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na breakthrough. Na bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Io, tou na vakabula tale tu ga loma ni JM 229, vakabula tale tu ga vei ira kei sara draiva. O, vei bula vinaka Rogoniki. Io, tamai Don, na sivi Vatukoula, vakabula tale tu ga loma ni Sobas, vei Ma. Oi, o Ma. Io, o Ma, o Ma Nora. Oi. Oi. O cei mada ko na draiva ni minibus na veve cauravou qo, ko dou LM. LM 41. O. Ko TJ? O TJ, bula vinaka TJ. Isa, au sa tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu. Na vanua cava ga o baci viciciyaki tiko kina qori, baci veiwaqayaki tiko na matamu na loma ni minibus. Ni ra oso tiko na gone yalewa na loma ni minibus. Sa vakabula tu yani vei iko TJ ena LM. Dua tale ga na 41. Dua tale ga na basi qo sega ni dau calata, e rua. Dua na basi ni Davuilevu Housing, dua na basi ni Nakasi, kei na basi ni Narere. Raiwaqa bus, sega ni dau calata na vakarorogo mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakabibi tu qo na Dredre Ga Mo Cegu. Vakaraitaka ko na draiva ni JM 229, sega, au vodo na basi meu sa suka lesu i vale. Au kidacala ni sa 6 na kaloko on tu na USB. Me vola mai na 6. Sa lai 6 na kaloko. Sa raici koya sa switch taka mai Viti FM. Ya nona sa dau, era dau namaka na Dredre Ga Mo Cegu. Era na pasidia. Qai tukuna tiko o draiva ni JM 229. Era na pasidia kevaka au bera noqu on taka ni sa oti na 6. Era sa na vaqo mai. Ei, na Dredre Ga Mo Cegu. O ira. E na nodra dau namaka. Ra dau namaka na veiyakavi ni sa suka na cakacaka, wawale tu mai na job, qai vodo tu na basi se minibus. Qai o dredre tu e dua na tamani bula levu. Ni o qirita vaqo na lali mo sobu i vale, o vakacegu sara ga. Ni o dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ena vakavinavinakataki vakalevu na veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka, na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na itokani. Nomuni itokani qo Mike Radua. Demisi Kakaya. Marika Vunibaka. Ia ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na sa qai sema mai ena yakavi ni veiqaravi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Dua tale macawa ni qaravi tavi, kila ni mataka sa siga cava? Tusiti mataka, Tusiti. Ia sa na imatai ni siga ni vula. Oi, sa iotioti sara tu ga ni siga ni vula Jula nikua. Qo, kena kai iotioti. 31 ni siga ni mataka, eda sa na vakamoce tiko vua na vula oqo Julai ni mataka, eda sa na kidavaka kina na vula vou. Na vula Okosita. Ai, sa ikawalu ni vula ena loma ni dua na macawa. Totolo, e? Totolo sara ga. Au mada au sega ni vula ni loma ni yabaki. Na? Dua na yabaki. Awa, awa. Ikawalu ni vula ena loma ni dua na yabaki. Donu, na ka kece na cakava na tuakaqu, e donu se cala vei iko, qori e donu ga. E au dua na weekend se qai oti tiko vei kemudrau na turaga. Tu mai vei? Dua na weekend, ca toka vei au ni gunu yaqona. Ka jao. Au tu ga dua na yasa ni vanua ga qo. Au sarava na qito ni Bledisloe Cup, o Wallabies vata kei New Zealand. Wallabies vata kei All Blacks. Ia, All Blacks. E druka na noqu timi, na timi ni Wallabies, ena 38 kei 7. Via gunu ca sara ga vei au na yaqona. Sa qai tekivu vaqo na qito, sa katuba tiko na ivalu vosa. Io. Vei keimami mada ga na supporters. Sarasara. Sarasara tiko yani. Mai, nikua ena kana kuita kina na All Blacks. Kila, au a diva na qito qori me caka tu ko na band voleka ni World Harvest, ko na veikurakura. Me caka tu kina na qito qori. Baleta? Mo dou sarasara tu kina. Mo lusi ga o bena ina kura. Ia, qai mai lusi na timi ni Wallabies, na sota ni Bledisloe Cup. Vakayacori mai Melbourne na qito, na weekend sa qai oti qo, 38 na timi ni All Blacks, 7 na timi ni Wallabies. Sa tukuna tale ga o Eddie Jones, au sa ni beitaki au kece, ko na lusia. Oi, sa. Sa Eddie Jones takes full responsibility after the Wallabies lost to the All Blacks. Tukuna o koya, kua tale ni dua e beitaki ira na players se cava, ni beitaki au taucoko mai Australia, na vu ni lusia o yau. Isa. Io, kevaka o sa mani o kerei mo lai coach e Tua, na malumalumu cava iko na lai vakavinakataka? Me vakavinakataki, dou sa ke oqori vakataki tou sa raki tiko toro, tiko dua na qase ni tokatoka. E dua me leqa tiko na timi ni Viti. Io. Ia sa ra dua na gone ya. E leqa tiko, leqa tiko o ratou na forwards vata kei na back line. Au vaka sa qai sa koya taucoko sara. Sa ra tale toka na qito qori na siga Vakarauwai. Oi. A cava o raica ni leqa kea? Au raica vaqo. O qo na yaca ni dauqito, yaca ni dauqito. Yaca ni dauqito. Yaca ni dauqito. Vakawelewele o Australia na gauna ni World Cup qo davo vei Viti. Au sa tukuna tiko. Vakawelewele o Australia qo davo vei Viti. A parofisai tu qo dua na. Au sini parofisai. Yaca ni dauqito. Au sini parofisai. Io, au tukuna tiko. Io, sa parofisai. Vakawelewele ga vakalailai o Australia, solia so na ka vei Viti. Vakadua. Dua na yabaki vinaka vei Viti. Sa qai dina tu o Gau. Qo, dua tu ga ni tou qase mai na koro. Qo, sa qai dina. Ia, ia. Kila, matai mada ga na yacana. Io. Sa tukuni ko ni tekiteki ga vaka na yacana, Marika Vunibaka. Rakavi. Kevaka o iko. Io, lai rova sara o malu, o Marika Vunibaka, tevoro. Kevaka na tekiteki na yacamu, o vaka, Demisi Kakae. Wainunubua vaqo. Soka. Io. O koya, o Marika qo ni sa na tukuni ga na yacana, sa veiwekani sara vata kei na rakavi. Daru raica mada na itukutuku ya. E viavia tukutukuni dina tu, kevaka e vakawelewele Australia na World Cup qo, rawa ni vakadodoki koya na timi ni Viti. Au raica na qito ratou biuta o Viti vua na timi ni Samoa. Pa, tiko vinaka sara. Vinaka sara. Ka rui tolu ga na ka e rawata rawa o Viti. Sa bau raici iratou na timi ya. Voleka ni drua player kece ka ra qito tiko na timi ni drua sara so tavi sa. A bau totoka vakaoti. E? Da qai raica toka kina na Viti sa tu vei na nodatou cauravou, e? Keda me da tokoni ira. Levu na vosa yaco tiko na gauna oqo me baleti iratou na nodatou dauqito na matimi ni Viti. Ia ka bibi tiko na noda veitokoni vakabibi. Ko na main thing qo na sotasota ni vuravura. E? O vakasamataka na iotioti ni gauna cabeta kina o Viti na quarter final, 2007. E? Ko vakadrukai Welesi kina me vakadeitaka na dabedabe. Sota kei South Africa, qito au nanuma sara ga me na tara o Viti. Ko rau sa lai tai tu na kai 20 kei 20. Tu kemuni sara va na qito se sega? 2007 qori se bera sucu kina. A cava qori na? Au talanoa mada vei keda. Io, qo. Kila sa dua na ka bibi. Meda na dau tukuna tiko vei ira na luveda na veika me baleti keda. Donu. Vakabibi, o keda na iTaukei, na yacamu, e tiko na nomu yaca ni tokatoka, tiko na yaca ni nomu mataqali, na yaca ni nomu koro, sa qai lako mai, na cava na nomu kau, na cava na nomu ika, e kilai kina e dua na gone iTaukei. Na ka kecekece, ni tarogi ni vaqo, na cava nomudou kau, koya me tukuna. Ia, qai, qo keirau gunu yaqona tiko mai Raiwaqa, qo vata dua na kai tokatoka qo. Koya e veisuri tiko mai me keirau lai gunu yaqona, keirau sa dabe tiko. Sa cakava sara tiko vaqo na luvena, e vuli tiko na primary school, sa cakava tiko na nona homework. A taro sara mai. Au takoso mada tu. Ko na turaga ni tokatoka qori, era veiveisau se dua tiko ga? Ko na tokatoka, baleta vica na macawa sa oti, gunu yaqona tu mai ka, sota vata kei dua mai tokatoka. Au levu na kai tokatoka dau gunu yaqona vata kei. Oh, yeah, right. Ia. Sa keirau dabe tiko, sa caka homework tiko luve i ko na gone ni tokatoka. A ia sara mai ko na kai, ko na luvena vei koya, ta. Na cava na nodatou kau? Sa vaqo tamana. So, kua ni tarogi au na taro qori, au sega ni kila, vaqo, ei, ei. O sauma na taro ni na luvemu. Io, io. Raica na nona homework, o iko na tama ni gone. E dodonu mo na kila tiko na cava nomudou kau, cava nomudou manumanu. O tukuna vua na kena isa ni taro. Sega ni bera ga na koya vei na luvena. Luvequ, io. Au sa sega ni kila sara na cava nodatou kau. Ke ka vola ga ni kere, vola ga ni kere, ice block stick. Oti ya keirau mai gunu yaqona, gunu yaqona, tarotaro gone, ita, io. Na cava nodatou ika? Io, qo. So, luvequ. Au sega ni kila sara na taro iko vakatarogi tiko mai kina qori. Ke sa sega ni kila ga na yaca ni nodatou ika, vola ga ni kere fish and chips. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka tale, na sa tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na nomuni retio ka vakayagataka tiko na frequency qo na VTFM 92.2 FM. Ni bula vinaka tale ga mai na loma ni yasana vakaura ga ura, o ni dau sema mai na VTFM ena 92.6 FM. Ni bula vinaka tale ga na wekada e Serua. O, cola vinaka. Au sa na vakabula tiko kina yanuyanu o Navugaiwai, o cei? Beqa. Beqa vata kei o cei koto? Yanuca. Yanuca. Ena yanuyanu o Yanuca vata kei na yanuyanu o Beqa. Ra sa message tiko mai na macawa sa oti. Sa qai makare sese vinaka sara ga na VTFM. E na kena mai vakavuna na tolo ni gaunisala na Queens Highway. Keitou sa vakadabera kina e dua na neitou transmitter. Sa rawa ni toboki kina mai Yanuca, mai Beqa, ena loma ni yasana taucoko o Serua, na frequency qo na VTFM 92.4 FM. Au qai vakasamataka o kedatou na dabe tu qo, vaka me kedatou qai vusi. Au me kedatou qai tu vaqo, kedatou sa vusi. Vusi ga e doi. Sega, vusi, vusi yani. E, tou qai mai Dredre Ga Mo Cegu, tou qai mai Dredre Ga Mo Cegu, ni o tou sa vaqo tu na yavana, ni ratou vaqo ni biuta vaqo na yavana, kila ira na vusi era dau mata, era biuta vaqo e domodra, ruarua. E, o tou vaqo na Dredre Ga Mo Cegu, e vaqo tu vaqo ulumu. Iko me vusi, vusi yani. Io, kevaka sa via vusi o iko tale. Io. Io, vusi yani. Vusi yani. Au talanoataka mada vei keda na kauwai sa tiko ena gauna oqo. Donu. Na kauwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Io. Ka vaka kina na veisoqosoqo lotu, kei na vei NGOs ena noda vanua. Na levu ni gone sa ra wavoki tiko na noda veitauni kei na noda veisiti. Aisa. Sa ra wavoki tu na gone qo, na gone soso vei ira na gone qo. Se tiko sara ga vei ira na yabaki ni vuli. Yabaki ni vuli. Sa ra mai, io, sa ra mai wavoki tu e tauni. Isa, dina. Au sa qai vakaraica tiko na veika eratou tukuna na ovisa, qo me caka, qo me caka. Kila na kena iwali e rawarawa sara. Na ka ga me caka qo, me kau lesu tale o gone qo ki na nona vuvale. Na ka kecekece qo e tekivu tiko ga mai vale. Mai vale. Kevaka da sema tiko mai na itubutubu na yakavi vinaka nikua, ke ra sa biuta tiko na noda loma ni vale o ira na luveda me ra sa gole, ra lai vakailala, ra lai tini sara tiko i tauni. E dua na ka au raica ni ra vakasaqara tiko na gone qo. O koya e vosa rawarawa sara. Na loloma. Na loloma e sa vakasaqara tiko o gone. Ko dodonu me raica o gone qo na loloma ya mai na nona loma ni vale. Sa yali kina. O koya sa dolava na katuba me sa lako i tuba me vaqara e vei na vanua e tiko kina na vanua e rawa ni lomani kina. Tekivu ni yabaki oqo keirau sota vata kei dua na cauravou lailai, via tiko na yabaki ni bula 16 ki na 17. Oti a mani kerei lavo moko vei au, mani tukuna vei koya, iko cava vinakata, au na kua ni via kana, tukuna vei koya mai. Dua lako keirau mani lai kana sara dua na vale ni kana qo i Suva. Na gauna keirau sa lai dabe tu kina, au sa qai vakatarogi koya se cava na vuna mai kerei lavo tu i tauni, sa qai vakamacalataka o koya na dredre sotava o koya mai vale. Tukuna o koya ni o na turaga na tamana, a rau sa veibiu kei nona nana, se ka lailai ke sa mani curu tu i loma. O nona nana sa vakawati tale qai sega ni taleitaki koya O. Raica, ni sega sara ga na loloma, ni sega na loloma. Sega na loloma. O gone sa na biuta na vale me vaqara e vei na vanua. Ni gauna ra tu vata kina o ira, vakailalavata. Ni dua na tiki ni kakana lailai. Kakana lailai, ko na kana qo, ko kania vakalailai, solia vei nona friend qo, solia vei nona friend, e vaqo na. Dina sara, baleta o qai sureti koya me keirau sa lako i vale. Lako mai, daru lako i vale, lai moce vavinaka i vale, qai tukuna o koya, sega, au sega ni biuta ratou noqu friend, keimami qo keimami sa bau veilomani sara ga. Ia sa bau dua na ka na binibini gone sa da raica. Na ka e tukuna sara ga na iVolatabu, na inuinui, na vakabauta kei na loloma. Ka tolutolu qo e uasivi cake vei iratou na cava? Na loloma. Ni gauna sa yali kina na loloma mai na loma ni dua na vuvale, o na raici gone ni sa na tekivu me sa na biuta na vale me vakasaqara na vanua e tiko kina na loloma. Da raici ira ga ni ra tu vata vaka friends. Dua na ka lailai, se dua na tavai juice lailai. Sa vuvalaka tiko mada ga ni oti. Era gunu vakalalai kece na lala kece. Ni ra raica tiko ira na loloma ya, ko dodonu me a lomani kina mai na nona loma ni vuvale, mai vale, sa sega. Koya na vuna e sa biuta tiko kina na gone na loma ni nona vuvale me sa curuma na taoni. Baleta ni kila koya na loloma ya e tu mai loma ni taoni vata kei ira na nona friends. Vei keda na itubutubu, da sema tiko ena yakavi vinaka nikua, tarogi iko tale mada na ivakarau ni nomu loloma vei iratou na gone mai vale, e vakacava tiko? Dina. Kakua ni o kauta ga mai dua na ka, wasea tu ga vua na dua na gone, me vakatabakidua tu ga vua na gone. Ka kecekece me loloma, wasea vakatautauvata. Wasea vakatautauvata vei iratou kece na gone. Baleta kevaka e sa na yali tiko na loloma mai vei iratou na gone mai vale, na nomu wasea tiko na loloma ya vakatama, loloma vakatina, o koya na gone qori ena biuta na loma ni vuvale. Na gauna e raica kina o koya na loloma mai tuba, koya na sega tale ni via lesu i vale. Via lesu tale ki vale. Dina. Bibi tiko na noda loloma, vakabibi sega ni o ira na itubutubu, vei keda na veiwekani taucoko. So vei ira na noda, vei ira na noda isolisoli sa rairai sa ra liu beka, nodra itubutubu turaga, tubutubu marama, era qai dui tiko vakararavi vei so na wekadra voleka. Bibi tale ga vei keda meda dau lomani ira sara vakatautauvata. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM, ka veitokoni kina na kabani totoka o cei? Sega ni kabani. O cei ga? Bisikete. Na bisikete. Ka veitokoni tiko kina na bisikete, ka vinaka. Na Bakers Fresh. Breakfast crackers. Au sa qai kila tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua ni bisikete qo sa kabani. Vinaka vakalevu turaga kei na marama, sa vuavualaka tale tiko na mai cava vei keda na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni o ni marautaka na nomuni siga ni cakacaka nikua mai vale ni cakacaka. Right. Vei kemuni na sema tiko mai vale, na radini vale, sa tevu tiko beka na ibe ni kana, sa vakarau tu me vakayagataki na ivakayakavi vinaka ena yakavi vinaka nikua. Donu. Pa dua beka na kuro rourou vakalolo. Oh, e au. Qai vasivasi tu kina na ika. Mai ke. Pa, kere se dua. Mai. Io. Moniti vaqo i vale keitou sa dal ga, dal. Oi, o keitou vei tautauvata. Sa Moniti vaqo sa dau dal, baleta ni dau tukuna tinai keitou ya. Na vakavuli mai nei tinai keitou. Ni Siga Tabu, Vakarauwai Siga Tabu, na full chow. Na kakana da dau kania, na lewe ni manumanu, e. Da dau kana bibi, e. Ke Moniti vaqo, sava mada na lewe ni manumanu. Mamalu mada, mamalu. Sava, sava tale mada. Sava tale mada. Ya, sa bau pack sara ga. O kemudou tai? O yau, au na ka qai takoso. Au no on stu. Gunu ti, cava ga sa muta mai vale. Tako tini e dua na kuro qereqere. Kuro qereqere me tubu mata. Kala, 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 au na ka qai takoso. Au qo me sa tubu vei tini e dua na yakavi. Me tomi mai na qereqere me vakalolotaka. Au sa vaka kuro qereqere me tubu matadra. Dua na turaga ni, io, au tubu tiko ga qo na. Au tubu tiko ga qo. Kuro tukuna qo me vakalolo dua na kuro qereqere. Qori na cata sara o koya me wasei. Kila na veibiu na caka sara ga nikua. Mai. Dua na turaga ni Gau. Qori. Au dabe tiko ni koi. Donu, donu, donu. O ratou lesu mai, dua na lesu mai na iteitei. Right. Lesu mai na iteitei, siga levu. Via rauta na veimama ni 10, voleka ni 11, o ratou sa tu i vale. O ratou qai ga mai, o ratou dadava tu. Dadava tu sa buta tu dua na kuro tavioka. Right. Sa ia sara, ia na ko qase duadua vei iratou. O rau na kena, rau na cauravou, rau me rau kaci vakamomo tiko vei. O, sota qo rau na qase. A rau ia sara mo, a ia sara ena rau na cauravou vei nodrau momo. Io. Dou. Mai. Io. A cava keitou i vakasigalevu? Dua kuro tavioka sa buta tu qori valenikuro. Okay. A sega tiko ga kena icoi. Oi. O ratou mai, oi. O ratou mai dadavo tale. Oi, okay, sir. Dadavo tu, rai sara o na vugodrau, raici rau na lewe rua ni rau davo tu ga rau. Lamawa. Io. Gutuwa ga o koya i tuba. Io. Dua na nodratou moto. Okay. Moto ni ka e ciqi tu vua na kava ni valenikuro. Qori vola tu mai. Qai ga o koya, qai ga o koya, qai nakita o na vugodrau me dreva kaukaua na imoto. Dreva kaukaua. E vola rau i loma. Sa rau, a rau veitalanoa rau i loma. Oi. Na ika. Keitou kana ika. Vaka ni gone dau. Keitou kana ika. Raici momo sa ucuna qori na nona moto. Qai ga o momo, ucuna ga na moto, e taura vata mai dua na vokete. Vokete vulavula ni bisikete, taubale sobu sara i batini wai. Veilisici. Qai noko i batini wai, a qai raica ni matini ji caracaraca sara tu ga na mati. Right. Sa noko sagai. Sega ni dua na ka rawa ke. Sa qai rai o koya va na matasau ga nodratou koro ya, ko na vatu lalai ga, ko na qereqere lalai ga ko ratou i matasau ya. Io. Sa vakatomika mo na vogodrau. Vakatomika me qo sinai sara ga na vokete. Moce vakadua. Tube mai o koya. Io. Mata i valenikuro. Jirika sara o koya, jiri sara ga e va na niu. Ui. Io, jiri sara e va na niu, sa kari sara na niu. A qai dua na turaga liali. A rau ia momo, dou, io. A keirau kari niu yani. Sega, drau davo tiko. Drau davo tiko. Drau davo tiko ga keri. Moce, moce. Taura o koya na. Sa dua o koya a kana qo. Kari na oti na va na niu qo, tauri na qereqere ko tomi mai matasau. Biu loma ni kuro, vakavarasa, moce, vakatomata, garlic. Loba soko sara ga na niu ka taucoko sa qai soko. O cei a masu? Sa tiko, sa tiko. Sa qai tiko, o rau na, o rau mai buta na masu. O rau na vugona, o rau davo tiko. Moce, sotava. Ko uturu vinaka na buka, right. Vakalolo. Vakalolo ka ko sa qai vuso ga mai na lolo. Sa qai vuso tu ga sa lauta ni veibolebole, vakacava bilo levu ni yakavi na vakalolo sa tu. Vuso ga mai na lolo, me kena malumu. Siro sobu ga. Siro sobu tale na lolo. A laveta ko na kuro. O, sa qai sota ga. Laveta ga ko na kuro, sa tukuna sa, a kaci sara na ko vei rau. Ei, drau tevu ko na bikana. Me rua veleti tavioka, dua i cake, dua i ra. Moce. A tevu na binikana. Rua na veleti tavioka, dua mai cake, dua mai ra. Na moli, na boro, me biu loma ni binikana. A rau kila na nona gone qo dua na kana ika bula. Kana ika bula. Na vugodrau, nona lave ga mai na kuro qereqere vakalolo. Mai biu sara mai na moni binikana i ra, sa tarogi rau sara. Dua na taro ni se bera ni tou kana, io. Na kemudrau lewena, drau kania rawa oqo se sa kila o rau na gone. Io. Sa kila o rau na veitacini qo. O keitou oti qo na gunu yaqona na yakavi. Io. Kevaka keirau sa na kania qo na keirau lewena, keitou na gunu tini na yakavi. Momo. Au sa kerekere. O vugona levu sa, o vosa tu qo. Io, o momo me na taqevi mai na kena. Qaravi tale o momo. Lailai na dina. O koya koto mai na ka taucoko, cakava, kari na niu vakalolotaka me sa mai taqe. Baleta me taqe. Sa qo ko na veiqaravi qo. Me taqe o koya, baleta me rau kua ni kila rau na gone, na cava e tiko loma ni kuro. Drau kania na kemudrau lewena se drau gunu kena wai ga. Momo sa vinaka cake me tou sa gunu kena wai ga. Maroroi toka ga na lewena. Me tou qai mai kania na yakavi. Dina mati, dina mati. A qai sara gona vugodrau, matai ni bowl. Wai, kena wai. Kena wai. Qai ciri vinaka tu na varasa, ciri vinaka tu na rokete, rokete. A qai sara ga ni cake matai ni bowl. Kena ikarua, sa rai tu yani o koya, sa rau bosoko rau na gone qo na moli, na boro. A veibolebole qo ni yakavi. Bilo levu. Rau teruma rau na lolo ni ka qo. Oti. Vave, dua tale na lolo. Mai. Se vou, mai. O, sa qai. Rau yarua sara ga na bowl lolo. Ka rogoca ni rau sega ni turu. Oti sa vakalailai. Sa vakasara, sa rau tu vakarau kana oti sa ia tale dua vei rau, momo. Au sa vakananuma toka baleta ni datou lai gunu yaqona na yakavi. Meu sa kania ga na kequ lewena qo. Oi. O mo tale ga e kana. Vakasama vakarua. Na gunu yaqona levu na yakavi. Da lesu mai na yakavi, da na gunu tini. Kania rawa qo se ko e kania na yakavi. Sa qai au sa kania rawa qo na kequ lewena. Na vale na vugoqu. Mo ne loma tu iko. Qereqere. Loma ni bowl sa qai solia ni qai rau, sa i kea sa qai rau kila kina o rau na gone qo. Io. Na cava ratou vakasigalevuta na qereqere ga mai matasau. Me vakalolo, rawa kina kedratou vakasigalevu. Se bau tu mada ga rau vakasama. Sa totolo dina nona lako qo momo. Ke sa tu tale sa. Sa tu me buru lai rau mada ga na levu ni ka rawata mai. O momo nona qai ga mai na qereqere ko na vokete qereqere. Sega mada ga ni rogo. Sega mada ga ni rogo. Ni sovo vana kuro. Sovo sara ko malo me roko ni. Au qai tarogi ko na qase ni gau qo. O a bau savata na qereqere. Sega tale. Sega. Na lumilumi, na kena ka taucoko. Na flavor, na flavor. Turaga kei na marama, sa na cava tale kena. Sa qai vakadinadinataka tiko na kena dina. Na lailai na dina. Ia, ko kea sara au sa qai raica kina, o ratou mai Gau. Na levu ni lotu vakacava na caka vei ratou mai Gau. Io. Na dina e se na warai. Me sa soko Maria. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vinaka vakalevu Marika Vunibaka. Io. Vinaka, vinaka. Na timi cava ni sa qito tiko kina qo? Timi la ni Newtown. O, right. Na rakavi ya ni oti mai valagi. Awa, tou bera mada ni cava, kemuni na timi ni World Cup cava, ni na timi matanitu cava, ni na setaka na World Cup qo? E, au na gauna au tekivu kila kina na qito rakavi. Me yacova tiko mai na gauna qo, e sega tale ni dua noqu timi. E dua tu ga noqu timi, Wallabies. Aussie, Aussie, Aussie. Oi, oi, oi. Kemuni. Waraka tiko na timi ni Viti. Timi ni Viti o koya. Australia, raica tiko na timi ni Australia, ko na vakalusilusi tu ko na gauna ga ni World Cup, o na qai raici Australia. Sa na qai lusi vinaka sara. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Dems Kakaya. Marika Vunibaka. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.